Action, siapa itu? Jual aku punya itu dapat 100.000. Punya body. 100 ka. Beli 100.000. Beta pung J2, dia beli 200.000. Dia punya layar apa, kayak bakso air sih. Bakso air itu kan dia pulang kan. Dia bakso air apa dari bawah. Gelap. Langsung apa, besok pagi dia kan, besok pagi apa, setengah. Apa, malam kan, setengah full. Jadi dia bilang, itu mahal. Dia bilang, tapi apa, itu apa, pung body kan bagus. Apa, beli apa, pung body jua. Terus langsung dari itu, ada orang dia bali aku 200. Dia jual aku 200. Jadi kampret. Mau baju-baju ini beli di mana? Hah? Pas Jakarta. Iya. Sebenarnya kapan? Langsung di sana. Semua kena video ganti-ganti. Murah kan kalau sana? Tambah uang, kalau mau tambah banyak. 21, 22, 23. Lucu parah. Apa nih kalau itu? Ya, apa lagi?